Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Amaloworq Urisote ledonke keeshshe. Interpirayzootu islancho laalcho bikkamino waaginni horonsi'raanote shiqishatenna wolootu ledo rosicho soorri'rate leellishshonna baazaare luphiima qeecha afidhinota IFEDRI Loosunna Dandoote Ministeere egensiissu. Gobba'ya laalchinni naaxxeemmo, gobba'ya laalcho hidheemmo yaanno massagote qaalinni Hawaasi quchumira hananfoonni Akaalu Xilahun. IFEDERI Loosunna Dandoote Ministere, Gibrinnu Ministerenna Sidaamu Qoqqowi halammenni qixxeessinoonni Gobba'ya laalchinni naaxxeemmo, gobba'ya laalcho hidheemmo yaanno uminni baalante qoqqowubbanni fultinno Interpirayzootinna millisaano beeqqitinnoti Egizibishiinenna baazaare Arfaasa honsu geeshsha keeshshitannoti hanaffinno. Qoqqowu loosu dandootenna Interpirayzootu latishshi biiro layinki sooreessi kalaa Teediroosi Gabiibihu, reqecco qarqaru daga isilancho laalcho bikkaminno waaginni afidhannonna laalcho egensiisate jawa horo afidhinnota ikkase coyi'rino. Qoqqowu tenne kaayyo afi'rasi Interpirayzootaho lowo kaayyo ikkaseno xawisino. የዚህ ባዛርና ኤግዚቢሽን ዋና ዓላማ ለማህበራት እና ለሌሎችም የገበያ ትስስር መፍጠር የመንግስት ዋና ተልዕኮ በመሆኑ Tenne reqecconna egzibishiine qara hexxo maamarratenna woloottaho dikkote xaadooshshe kalaqatenna Interpirayzootu laalchonsa egensiissannonna wolqa afidhe wolootu wedellira loosu kaayyo kalaqqanno gede ledoteno baalunku qoqqowinni beeqqitinno Interpirayzooti rosicho soorridhanno gede qansootu gobbate laalcho isilanchimmate bikkaminno waaginni afidhanno injo kalaqate qixxeessinoonni reqeccooti. Tenne baazaare Hawaasa qixxeessate injeessitino Loosunna Dandoote Ministerera woyya galati nooe. IFEDRI Loosunna Dandoote Ministere Ministere Deeti Kalaa Nugusu Xilahunihu, Interpirayzootahonna millisaanote laalchonsa egensiisatenna hirate ledote rosicho soorri'rate irko assitanno reqecconna egzibishine ikkase coyi'rino. ኢንተርፕራይዞች ምርት ካመረቱ በኋላ ወደ ተጠቃሚው ለማቅረብ በጥራት በብቃትና በዋጋ ተወዳዳሪ የሆኑ ዘንድ ልምድም ያዳብሩ ዘንድ የገበያ ትስስር መፍጠር በእጅጉ አስፈላጊ ነው። Interpirayzootu laalcho laashshitu gedensaanni isilanchimmatenninna bikkaminno waaginni horonsi'raanote iillishatenna rosicho soorri'rate hattono dikkote xaadooshshe kalaqate reqecconna egzibishiine lowonta hasiissanno. Baalante gobbate qarqartora togoo reqecco qixxeessatenni Interpirayzoota xaadisatenna rosicho halashshate albinni woyyino looso loosate kawiicho tenne reqecconna egzibishiine assate dandiinoonni. Mootimma qansootaho loosu kaayyo kalaqate injo kalaqqanno, halanshu dureeyyeno konnira qeechu hee'rannonsa gede assitanno yiino. በስራ እድል ፈጠራ ስራ ውስጥ መንግስት ዋነኛ ሚናው ዜጎች በተለይም ስራ ፈላጊዎች የስራ እድል ሁኔታ እንዲመቻችላቸው ምቹ ሁኔታ መፍጠር Loosu kaayyo kalaqo giddo mootimmate qaru loosise qansootu looso hasidhannorira loosu kaayyo kalaqantannonsa assate injo kalaqate looso loossanno. Tenne harinsho giddo allanshu uurrinshuwa qeechansa fultanno injo kalaqate. Konnira Interpirayzootu loosu giddora e'anno gede handaaraho leeltanno mitiimma loosu base, hirranni basenna dikkote xaadooshshe kalaqate loossanno. Addinni shiimaaddunna manaaddu handaarra mitiimmansa giddonni fulte reekkantanno gede assa ministerete loosi mini qara loosooti. Lame xibbenna shoyilina lee ikkitanno Interpirayzootinna millisaano, kalaqote looso loossinnori daddalaano meenti maamari, gibrinnu laalcho shiqishshanno uurrinshuwa, paarkootunna Interpirenerootu beeqqitanno yinohu kalaa Nugusu, keeshshitanno barrubba giddo sajjiina ontu kumi ale qansooti towaanyo assatenni lee miiliyoone birri dikkote xaadooshshi kalaqamanno yine agarrannita xawisino. በዚህ ኤግዚቢሽንና ባዛር ከሁሉም ክልሎች በሚታወቁና በታመነባቸው መስፈርቶች ኢንተርፕራይዞች ተጋብዘው Tenne reqecconna egzibishiinera loosinsa isilanchimmanninna waaginsanni heewisante xaadooshshe kalaqidhanno 254 Interpirayzooti beeqqitanno gede assinoonni. Hawaasi Industirete paarke, Irgalamete Agro Industirete paarke, Hawaasi Yuniversitenna wolootta lemina sette uurrinshuwa koyisante Interpirayzootu rosicho adhitannonna mitiimmate hiittoo fula dandiitannoro rosicho uytannori beeqqitino. Konninnino lee miiliyoone ale dikkote xaadooshshe kalanqanni yine agarranni. Sidaamu qoqqowi giddo dooggate latishshi pirojektuwanni tantanantino lamalayina lame maamarra irkinse handaaru horo gotti assate loonsannita qoqqowu dooggate latishshinna hodhishshu biiro egensiissu. Biiro maamarrate miilla ledo keenote hasaawa assitino. ተሻለ ቱኒሻ Lamu kuminna tonaa sase maarote diri Sidaamu qoqqowi giddo miinjunna injineringete handaarinni aliidi rosu uurrinshuwanni maassantino wedella lee lee miillanni tantanne xaphooma lamala lame maamarranni addi addi dooggate latishshi loossa loosiinsanni keeshshinoonni. Kuri loossanni maareekkisantino gummanna handaaraho leellino qarra maamarrate miilla leeltinowa keeno assinoonniha ikkanna illachahono silanchonna woyyaabbino doogo hodhishshaho qixxeessanna dagate horo buuxisiisa ikkitinota biirote sooreessi kalaa Birhaanu Latamo coyi'rino. Techo bare hasiissinohu wo'munku anfummonte gede gobbanke olu aana keeshshitinoha tayixe looso gobbate ledo qarri noo qarrinni dihananfoyi doogonniha galeyohalla loonsanni hee'noyi. Xa haaro looso hanafisiisate niro maricho loonsummo, maati xaadinkehu qarru, hiitto tirrummo, aantete maatira hasiisaanke yitaha insa ledo hasaambe aaneyo loosira qixxeessateeti kalaqanteyo bare. Kuni maabari tantanaminohu 2013 maarote diriraati. Wedellu yuniversite fultiyori injineringete, ikonomiksete, akkaawuntingete guddiyori lee lee ikkite leyo leyo waaxante lamalayina lamu maabarira 772 oosooti tantanantehu. Hattee yannara amandooti doogo 55 pirojekteeti. Hatti 994.1 kiiloo meetire ikkitaata 270 miliyooneeti gaamme ka'ne looso harinsohu gedensaanni lexxaa lexxaa harihu gedensaannino 2 miliyoone geeshsha lendoyi lowo doogooti loosantehu. Tenne giddo adhite goshooshantanni loosu aana tini tantananteyo maybaraateno hixamanya hoogatenni 18 doogo sayikki dirira tayixera sa'ino. Tayixe dirinni 14 pirojekitubba 210 miliyoone birra gaamme loonsannitano sooreessu coyi'rino. 52 pirojekite noonke. 52 pirojekite xiggenu doogo. Hakkii sairo 10 pirojekite haaro ijaarsu doogga noonke. 9 doogo ijaarsinayiti amadantiyo. 2 buusi haaro amadamiyo. 1 buusi loonsanna galeehuno. 2 doogonna buusa xaadisaahu approachete nayiti amandoyi. በአጠቃላይ tennera amandoyi bejete 210 miliyooneeti. 14 giddo 9 maabari duumbara gatiyo. Xa balaxisiinseemmohu 2 maabariraati kawa qolle. Kunnira alba alba hige fuliyoha alba hige fuliyohu rahe loose dagate horo uutaa gede assate. Maamarratenni tantanantino wedellino Sidaamu horo buuxisiisse woyyaabbino doogga kalaqate millissanni afantannotanna handaaraho sa'e sa'e leeltanno laote qarrubba tirama hasiissannono yitino. Looso adhinoommo ninke ninke manni doogo loonsammoraati. Ninke tirfe ikkikkinni manninke doogore ambulaansetenni gaxarete ilaancho amanke rodoonke fiixinke iltaata gaxare gaxarete ambulaanse haadha geeshshi doogo fannammora. Ninke manni ninke ninke gulbatinni ninke gennonni ninke manni hagiidharanna ninke manni danchare afidhara rene loonsoommo daafira tirfete lowoha di quuxxi dassaanke. Bashsho murre loonsee doogora mannu abbe barzaafe kaase ruukkiseenna noowa loonse agurroommo ninke hattee leenke meetire lakka'ine. Noowa loonseenna hizbe fulte wi'liteyo. Wolewa mangiste marte diraarteyo dikassaseyonke ninke gamba assite oosonkeetina mayira assitininke mayira ruukkisininke makiinu eaakki gede mayira assitine adhininkete nibiretenke ganne fajjinoommo nayiteenna layinki maashine eessine loonsoommo. ያው uyinoonke loosi shiima looso dikkino, shiima hedono dikkitino. Sidaamaho loosa yaa anera naaxeemmoreeti aggaxxeemmoreeti. Dagankera sa'urooti ninkera sa'anke. ምክንያቱም hatti daga ninke tamarsiissunke woyite baatto baattonsa hirte jajjansa hirte qaensa hirte onsite ninke tamarsiisse teora iillitino. Hatteera doogo loonse ninke ilaancho kaa'la hoongummoro dhiwamewa kaa'la hoongummoro konistirakshinete garinni sasenka coye yanna xiraate agarewo garinni loonse tirfaamma ikka hoongummoro Ninke hakkoye manna xonsiinsoommo garaati. Hanafantino pirojekte gooffuro wole hanafatenni roore agadha yanna gudate ikkito leella, ogeeyyete widoonni leellanno qarri, woxu fulo mitiimma, looso lende halashshine loosa hooganna loosu kaayyo halashsha hoogate ledo xaaddino batinye mitiimmubba maamarratewiinni ka'inoha ikkanna biirote sooreessi kalaa Birhaanu raga amadisiissanno tumo qolino. Loosinsanni albira fultinnorira boowetenna tajete woraqati baraarsha uyneenna amanyootu jeefamino. Fayinaansete amanyoote yannoonsatenni jirote hafanfarre gatisatenna qoqqowu daga lophonna horo buuxisiisate loonsanni leellinannita Sidaamu qoqqowi fayinaansete biiro egensiissu. Deerra deerranko afantanno womaashshu goli aliidi massagaanonna mootimmate loosu gumulsiisaano tennera qoodansa fula hasiissannotano biiro huwachishshino. Odoo qixxeessinohu Yooseef Allaaroho aananno garinni shiqishanno. Sidaamu qoqqowi giddo konni albaanni loosu aana leellannohu fayinaansetenna jajju gashshooti amanyooti xambenna xa'mamaanchimmate widoonni umisi qarra afi'rinnoha ikkanna yanna yannantenni harinsanni keenonni mitiimma shaashshate looso loonsanni gumano maareekisiinsanni afammanni. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma fayinaansete biiro layinki sooreessi kalaa Hayle Haarsiisohu woraddatenna quchummate gashshoottara hirotenna womaashshu gashshooti qarqartora seerimaluri leellannota coyi'rino. Gijete siraati akkawaawera woluri mooruri babbaxxinorichi kuri qaxxaye hee'ra dihasiissanno yitanno aqaame noonke daafira sa'u yannarano kiftete maati tenne kiftete hiitto assineeti axxeqalay የፋይናንስ ስርዓትን ማዘመም ያለብን yinannita ane ammeraare seekkine adhine ha'nummoro danchaho. Xa la'nayi hee'noommo waanna odiite fultawo ginyitubba ninkewa gilibbaace dagganno giddoodi fayinaanse siraati ledo odiitete ledo. Xa odiite noo bayichooti waanna odiite dagge ginyite fultanno. Odiite dakko qaxarroommo, odiite loosiinseemmori dininkeeti. Ise odiitete hajajamme sanade garu uyneenna garunni fayinaanshaale looso loossawo. Bejette garunni bejette garu keenta hadhawo yinannita ani giddora hinge la'ne seekkine amande ha'nummoro danchaho. Ise calla dikkino gijete ledo no. Xa cabaxu hirrayi gije konni gedenso Sidaame giddo gata hasiissa. የትኛውም አሰራር ጨበጡኒ ለመሳሴ ፖስታ gamba assine dammarre ha'nayi gije dawaxxawo Sidaami giddo. Tenne gatisate womaashshu gashshooti hayyo woyyeessate loosi lao tungoonni looso ikkasino coyi'rino. Qoqqowu fayinaanse gede አጠቃላይ ተቋማዊ ግንባታ Sidaami giddo amadame giwiyoori maati fayinaansete mucci yaa giwiyoori maati hiikkootis baeo yinannita አጠቃላይ killete gede loonsaate hee'noommo. Eeliidi mawaaqire jammarre loonsayi hee'noommo. Tenne loonseemmo woyte በተደጋጋሚ በሌብነት በኦዲት ግኝት leellaari biirote qaxxala dihasiissawo yitawo aqwaame amanda'na hee'noommo daafo gijete siraatinke maati kifiyyu siraati maati አጠቃላይ kifiyyu ledo no debilawelle kaffalla ha'na ammeraare yituta calla ha'neemmo siraatinke malawanno yinannita arrimen meed allebininna tenne asaddenna fayinaanse garunni amaddine adhiniro danchaho yitaati nooe. አምስት ተቋማትን ወደ ኦንላይን እናሸጋግራለን። ይህ አሁን ሳምንት ወቅሙ ወቅማ ጉንዶም ሰማንያ ሺህ ብር ማቴሪያል ገዝተን ለቢሮዎች አከፋፍለናል። ቢሮ ሂደናና ለወራ kalaqaanke yine qarramme ለዚህ ለኦንላይንete giwaate ikkawore settawu kumi ninke reeti beenkoommo. Qoqqowu giddo duuchante mereershubbara fayinaansete xambenna xa'mamaanchimma halashshate dandiissiissanno xaaddote woy onlayinete looso muli barruwa giddo hananfannita xawisinohu kayinni biirote sooreessi Dokter Araarso Garramuhu. Onlayinge ninke hiddaasete gedeeti la'neemmo. Mannu xa'mayi keeshshiyonke yortono no hasattono no. ግን serverete hiro hidhate lame diro fuggitiyo bante lawonke. Mittesi federaale yitiyonke insano fushshitiyo caraati lowo yanna. Xa ninke fushshinoommo awwaarde uyineenna wule hattoo coyi no daafo lemu woradi online ይገባል። Lemiina sase biirubbanna teqwaamaatta onte teqwaamaatta uurrinshubba yineemmori itisiu labbewori yaateeti. ስለዚህ ኩሪ mittenga onlinete assinummoro sisteme annu annu biirora መሰካት እንችላለን። hakko hee'ne laa dandiineemmo yaate. Anewano woreemmo ha'ne marrinummoro meu birri fuli maa fuli mayi gatti yinayiri ተሰብሳቤ ሲ ba'awo yaate ኦንላይን ጀመሩmmoro next year ግን ሁሉንም assineemmota aqwaame noonke ኤሌክትሮኒክስ ጊዜ wone e'noommo halaaleeti iseno seekkine amande ha'neemmotawoti noonke. Sidaamu qoqqowo miinjunni lossate fayinaansete handaari massagaano, mootimmate loosu gumulsiisaanonna aliidi ogeeyye hixamanyite loosa hasiissannotanna dagate owaante qaroonsa hattono jajju hafanfarre gargara hasiissannota Dokter Araarso lede huwachishino. Sidaamu dagara ga'a dukkaadure xabbaho. Mayinni? Atenna anenni. Xaggete ninkenna ki'ne angaxa noohu siqqo, ogummano ikkito halaafinneteno. Hee'noommo loosiwa baala baalunku maati? Halaafinnete noonke, uyinoyi qeechi no. Mallaandoonke, xagarroonke, mimmito dunge eweli tugara uwara hasi'noonke, mimmito irkinse lophineemmo doogo, hardineemmo doogo harate ninke already trackete giddora e'noommo. Anino ane managementeno hasi'noommo finance dino, koye qelxaaffa resource garuyi amaddawota assate. Ki'ne kayi goofimarchoho ninkera halenkeeti.